Hello Loite, urenge ndabereka uburyo twateguye agasosiso n'ibitunguru, je n'abagenzi banje Tonela na Delicia. Ebana, munkurikiranire ndabereke. Urabona ngaho turafise isosiso, turafise ibitunguru vyera, turafise indimu, turafise Maggi hariya, turafise amakoto. Ikintu ca mbere twaciye dutangura rero gukora, rero twaciye dukatagura ibitunguru vyera, turabikatagura, turabisubira. Tuhejeje kubikatagura, mu kanya ca dushirako amakoto, ca tubikaranga. Mwe munkurikirane, uyo rero ari jewe ndiko ndabikatagura. Twabikase mu buryo bubiri: twabikase mu buryo bisanzwe, ca tunga tubikata mu bundi buryo butandukanye nuko twabikase. So murabona ngaha turafise ikirungo, ico kirungo ndacagikonera citwa, urabona irya n'indi nari ngiye gukata. Murabona turafise na tungurusumu, murabona yure ni ya sosiso. Ubu ni Tonera camfasha kuyikatagura, ariko ayikatagura kugira ngo ca tuyikaranga nayone, tuyishire mu bitunguru. None ndabibutsa muje ku ma platform yanje, mungira partage, mukomanta, mumfollowinga cyangwa mukora subscribe hehe ku ma YouTube hose na Facebook vyose. Aho rero twari duhejeje kuyikatagura, ca turatsimbabura. Ubu ninjye nari ngiye kwatsimbabura, ca dushaka amakoto. Ayo n'amakoto tugiye gushirako, tukaca turindira mu kanya gato kugira ngo ashe. Hanyuma ahejeje gusha, ca dushiramwo za sosiso. Izo ni za sosiso rero twari turashirayo, ca dushiramo muri ya makoto yacu yahiye. Hanyuma rero duhejeje kuzishiramwo za sosiso, ca tuzihindukiza fresh, zigasha nyene neza nyene, tukazigaragura neza. Zihejeje gusha naho, ikintu twaciye dukora si ikindi, ca dushirako ibitunguru. Mukanya muraza kubibona. Aho rero twaba turabandanya nyene tuzikaranga nyene za sosiso. Urabona ko zatamwe guhindura irangi, ni za sosiso nyene ziva mu Burundi, apana zimwe zina atabishasha zitaryoshe. Aho rero twari duhejeje kuzikaranga rero za sosiso, ca dushirako ibitunguru, navyo turabikaranga, turabikaranga, turabikaranga. Urabona bimaze rero turabikaranga kugira ngo nyene vyorohe, apana kugira ngo nyene ngo bishe vya danger. Ya turabikanga nyene kugira ngo nyene burya bukari bwavyo nyene buhere. Kandi dushiramwo, dufata dukanyiramwo indimu. Duhejeje gukanyiramo indimu, ca dushiramwo ya tungurusumu. Urabona ko two turashiramo akadimu, turashiramo na ca kirungo ca kindi nyene mwakibonye cananirwa yani nabuze uko ndacitwa, birimenya. Aho rero duhejeje gushiramwo ivyo vyose, ca dushiramwo Maggi. Duhejeje gushiramwo Maggi, ca dukaranga, ca tubihuza nyene kugira ngo bihwane neza nyene, kugira ngo nyene bize kumera neza. Tuce dushiramo nako kwanza kunyene kaba kari muri Maggi, nta vy'impamvu gushiramo umunyu. Ca dushiramo neza soso, ca duvanga, tugasubira tukavanga nyene kugira ngo nyene bifatanye, kugira nyene bikore nyene agasosi kameze neza nyene. Bishobotse nyene tugashiramo n'utuzi dukeya nyene kugira nyene agasosi kaze kuboneka nyene. Aho rero nari twari dugiye kubiteka, rero turavuga ati reka rero ducumbe ubugari. Ca ndaja rero ku bugari, ndabucuma, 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 ubugari bw'ibigori ndabucuma. Tuje kubucuma, ca dushira ku sahani ngo rero bwaje gusha. Baca barambara ati we gabanya amapeti, kirazira gufungura utagize iki, utasenze. Aho rero twaciye tumanza kwanza ndabisengera kwanza, amaneca ashaka akabanga hejuru, ndamemera akabanga hejuru, tutangura turabukatagura n'abagenzi twari turi kumwe ngaho, kabosi Tonera bise.